into eyi-1. Amen. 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 Then into ebalulekileyo xa kwendawo zonke ezicelayo funeka uye phakathi verse 34 ithi andikuwahlambela umnqophiso wam andijiki into ephume phi emlonyeni. Amen. That means isibingelo sibaluleke ngento yotheni oyithetha xa upha kuso Amen. ungajiki. Amen. Amen. Ngoba yonke into oyithe wayithetha pha iza kwenzeka. Amen. Amen. Yabona ke iBhayibhile ithi la kazuka ikhusela kule ndawo engcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze bonke abantu bakwazi ukuya phi esibingelelweni. Ngoba ngaphambilini before i-Exodus phaa kwiDeuteronomy phaa kwiGenesis kwakusiya umntu eyi-1 phi esibingelelweni ayobingelela bonke abantu nditsho nabonileyo. Amen. Amen. Wafika uYesu nakamina abethelelwa lakazi ikhuselo engcwele uba nawo wonke ubani abe naso ntoni Isibingelelo. okanye wonke ubani akwazi uya phi esibingelelweni. Amen. Amen. So sizafakana imali apha esibingelelweni sethu. Amen. Amen. Sizafakana amazwi ethu phi Esibingelelweni. Amen. Amen. So ube sure uba yonke into oyithethayo uqinisekile ngayo. Amen. Amen. Ngoba le nto izawenzeka. Hallelujah. Amen. Amazwi owathela ube careful ngoba ngala mazwi awothini Azakwenzeka. Amen. Amen. Kwaminyaka xa kwakho imeeting kade zaba-4 apha kwezi strata. Amen. Amen. Kodwa kwazi mayiyama. Amen. Amen. So before kwenzeka nto leyo ndandinombono wenye inkwenkwe ehlala apha kudala. Amen. Amen. Lathi ndiyahlala apha esuku ndihamba ngazi. Amen. Amen. esuku mandihleli kwendawo libambele ndafika ikhaba yeyowabuthi. Amen. Amen. Xa ndityhini ndingcolisile ka. Amen. Amen. Ngoku ndathandaza ngaloo leyo uba hayi noba kusenzeka ntoni kube kuba njengeli. Amen. Amen. andimpendulo xa kwisuku lesithathu kodwa nam ndibeyonguluza ntoni isibingelelo. Amen. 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 andibeyonguza ntoni Isibingelelo. uba masingabi namandla intoni isibingelelo. Isibingelelo. Amen. Amen. ukhona imama oyitsho ngomamazala wam okhona bonke epostile ukuthi bendixola egcwalayo into eyenzayo apha esibingelele kufaka intloko yehagu. Amen. Amen. enzela kugcwale ngabantu kufaka ntoni Intloko intloko yehagu. yehagu. Wathi ibona belepedi kuyagcwala ngabazalayo. Amen. Amen. So naqomza umsupela hayi lo ikhona thina kuyaguga man. Amen. Amen. ngenye nase ndayivela idwebu ngicaba inyandela. Amen. Azothola le ivele nje ndaphinda ayivithile ku-YouTube e-TV-ni uba bayenza nya abantu. Amen. Benza ntoni Isibingelelo. Amen. Amen. So kwenzeka nathi kweminyaka apha nanoba sasiklina na okanye sazotshintsha ikhaphethi okanye sasazenzala into na sahlamba imethe sasifake ezimethe apha ndabona zogcwala abantu. Amen. Ndithi makazi bafisa kutheni ezagqoka apha ngoku uthi hayi sifuna ujonga uba yintoni lam. Amen. Awukho ntloko la apha Amen. yehambo kwenkala nto mayiningisa kuyo kugcwala abantu kuphila abantu. Amen. Amen. Xa lapha kasile kukhona endlini apha okuhlala nyumfo pha owayengumfundisi owayethera nomama onilawo wayenabantu abaninzi kakhulu bangamantombazana bodwa lomfo lowo enekhona umfundisi. Amen. Amen. Sasenentambo elayiti apha etheni mntambo intle ngathi yiKrisimesi. Amen. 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 Namfo umezoncokala nomakazi qho apho Amen. namfo kanti ukhangela intoba njeba le nkonzo ingapheli nje ayiyo laa ntambo. Amen. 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 Wancama wazinqaba kuloo lapha athi makazi nodala wamcele ngathi inyani le nto yani ngathi kumfundisa mincinci le andiqondi laa ntambo le. Amen. Yiyo liba ngebakukhonze oko pha because mna kudala shumaye ndinekhona ndinomfazi ndinabantwana laa ntwana ayinamfazi ayinamntana incinci ayinakhona kodwa nenkonzo engapheliyo laa ntambo le ndiyakhokhela. Amen. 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 Wakunophiza utsho kanjani wathi hayi kaloku abantu banezibingelo zawo umhlanga ntanibingeli lapha kulaa ntambo Amen. wasilayitwe yilaa ntambo kuyagcwala ngabantu. Hayi laa ntambo icinye bayemkebana wasilayitwe bayangena abantu. Amen. Amen. Hawa ithukufiswa ithuka apha thina ukwavela Amen. ayigqotha. Amen. Amen. So izibingelo zenziwa. Amen. Amen. Abanye benza izibingelo ngamanzi qha. Amen. Amen. Abengenza amanzi esityeni awafake pha amanye wankcenkceshela qho Amen. angapheli amanzi. Amen. Oko yasitya amane efaka pha oko angapheli yintoni Sibingelele. sisibingelelo. Abanye botsho elanjeni ke baphinde manje bahlambe phaa bazivase ngala manzi intoni zibingelelo zabo. Amen. Amen. Then
isibingelo sinamandla bazalwane. Haleluya. Amen. Asikho isibingelo esimiki. Haleluya. Amen. La ndawo into kusebhadala sisibingelo samagqirha. Amen. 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 Leli bengihlathi elazwayo bayithi utshwala elihlala amagqirha gqithi. Ebijolo nesebijolo sisibingelo salolu samagqirha. Samagqirha. Asebhadala sisibingelo salolu samagqirha. Samagqirha. Amen. Nalapho xa ubheka i-airport khona ihlanganyela lekhoyo phaa lapha kukhona isibingelo samagqirha. Amen. Amen. Naxa ehlawu sinomfelo bhebhi down gqitha sekilinkulu xa uphila phaa khona isibingelo samagqirha phaa. Amen. Amen. Konyaka sathi soshumela lithi apha dada amba singashumeli into apha ngososhumela phaa abantu baleni endlini yakhe. Amen. Akavuma into encinci hayi encinci. Amen. Bacaba ndim ndiyayedwa nokuthi mawungayiwe ekhaya elithi Amen. mawuyo kabanye acaba hayi ndiyabeka ivoti athi makuyiwe qha ikhona ingxaki phi elithi apha. Amen. Haleluya. Amen. Nyhani ke nawe sendiyibone ndiyazi ingxaki uba iphi na into apha sogqila igate ezi-3 zizibingelo zamagqirha wakho. Haleluya. Amen. Nakwancubeko ndabuza makuleva xa sifika ngathi basendenyawo Amen. xa sifikayo phaa nathi asizokwazi gqithe phaa naphaa. Haleluya. Amen. Nyhani xa sifika ndawo wathi thembe abantu abanywele xa ndikule ndawo ndibe ndikuxelele uba kukhona izibingelelo apha ezingafuniyo xa ungangomhlali walapho because awuguqi kuso awusikemwa siso awuhlali kuso awukho phantsi kwaso. So xa ugqitha kuzo ubetha ngamanwele. Amen. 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 Uba uwiki ke ngoku uzobetha ngamanwele emva kuzibone sowungenamandla Amen. kwawena ebathi awunxiba ngempahla Amen. ihlobo oziva ngalo if uba ne-confidence because of impahla ozinxibile ayiphele tu. Amen. Amen. Nyhani safosta ke sawungena seyazi ubaleni seyazi umakhundayo uba apho siphuciwe kakuhle. Amen. Yenziwe nayiprayer xa sifika kule ndlela omama wokho iflat ebhek funeka engahlala kuyo. Amen. Yathi ke bazali ndingayi kulaa ndlu yokhowa ipha ebhek Amen. because umntu wakhona uyithengile apho kulaa mntu ebeyithenge kuyo phaa ebhek bekhona isibingelelo phaa kulaa ndawo eziflat kuyo Amen. and awayazi yena. Amen. Nyhani umakhundayo wawubona idlenjwa ebhek kanti sowugqitha apha jonga njengamehlo laa ndlu le ungangeni phaa phantsi kwayo phake imigubasi nefoundation ntonto sungena phaa. Amen. Because yokhwela andleya ungakhange uthalazele umhlaba ungcwaliswe wenziwe ngcwele kwenza isibingelelo sikaJehova phaa kuwo kuthiwe le ndlu ngoku yindlu engcwele yindlu yabantwana abasindisiweyo. Amen. Khange athethwe amazwi anjalo Amen. anjengale ndawo athi andiyi kujika into ephume phi emlonyeni wam. Khange abe khona. Amen. Nyhani xa bengena phaa wabuye simakhundayo lehloko wawuyiwa lesithi udizi sabe sofaka nayiprayer nazofaka nayiprayer waba bacula ingoma bakwazi bayilandela abantu waba bathandaza abasebalala bazela abantu. Amen. Amen. Hayi ngezaa gate ziyi-3 zizizibingelelo zigqithe kuzo ezi zibangela uba kubethe. Amen. Amen. ngenxa bethi apha kunezibingelelo zakho. Haleluya. Amen. Kweyigewu ndaphikisa ngomzalane ovuyo wekhoza apha enkonzweni silapha enkonzweni wandiphikisa uba kho isibingelelo ngabaselayithi. Amen. Amen. Nyhani xa sigqithayo sisiya kathembakazi. Amen. Amen. Kuba inkonzo zazingena kayi-2 ngoku yayingena ngo-10 iphinde ingene ngo-5 apha Amen. isunday eyi-1. Amen. So bevele bangagoduki bezobheka inkonzo yesibili bahlala kathembakazi banye emangweni. Amen. Amen. Heyi xa sigqithe phaa ngaseShoprite City Library sabula ngayo sefuna ugama phaa Amen. bathi abantu heyi lobumithi utheni lobukhulela so. Amen. Amen. Uthembakazi kwenzeka ntoni wathi yeyi bekuthiwa ngumoya apha odlula kanje and awupheli udlula kwawo ingathi kudlula itreyini Amen. noba uyavuthuza and awude uphele udlule. Amen. Amen. Wabuye kwenza kwalo ngathi nathi uyithethe ndibonile and ndiyivile. Amen. Amen. Enginamandla. Haleluya. Amen. Mna ndayibona sithandazela enye ixhego phaa ecankasibare kuthiwa ngulokishi. Amen. Amen. Elaa xhego yaligula xa ude kwasolilanda ndabona embonweni uba hayi mani libotshe imithi ngelengeli lelayifi. Amen. Amen. Qho xa ufuna ugqithe ngale ngela lifi Ela. Amen. and then like ifloor yakhona apha ngaphandle eyadini ezinyoko zodwa Amen. umhlabe nje ikhampeke lapha isezinto phaa ifloor izinto. Haleluya. Amen. Amen. So yabe i-altar. Haleluya. Amen. So i-altar into enjalo. Amen. Amen. So nasizenzele ethi ot sohlaziya ngesinani. Haleluya. Amen. Eyokuthi nokuyisathana sebasa kuthi utshisa ikhaya singashiye ndawo. Amen. Amen. Ngoba i-altar kaJehova. Haleluya. Amen. Eyokuba noba
amagqwirha ukuthi ayabulala kuba thina sine-altar ngaphezulu kuyamagqirha angangasibulala thina Amen. enze uba noba kuthiwa indoda kathixo engena-altar iba weak funeka sibe strong ngenanto ngenxa ye-altar. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Kwezinye ii-altar awuqabeli unxibe ihlangu. Amen. Amen. Ngitsho noba sowungene kwisibinzela segqirha umntu akhulu ihlangu sishiya ngasemnyango. Amen. Amen. Kwathiwa ke kuMoses khulula iimparadayza zakho ngoba lo mhlaba ukutheni ungcwele. Amen. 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 Kungenxa uMoses xa phi e-oltheni Amen. endaweni ezofika atheni nabani noJehova kuyo. Amen. Haleluya, amen. Amen. So uYesu Kristu kwindawo ayethi abe kuyo noba kuba sewumlimi wayethatha uba yi-altar yakhe le athethe noba yintoni afuna ithethe yenzeke. Amen. Amen. Kwindawo uPawulos owayeba kuyo wayeyithatha as uba ngoku yi-altar yale ndawo enze noba yintoni athandazele noba nguphi na umntu. Amen. Amen. Ngoba wayeyazi uba uThixo sewasenzela kudala i-altar lena engcwele. So kwindawo kuyo solinde uba uzothandaza uzofika kule ndawo Amen. kuba isisiguqo sakho esi. Amen. Kuba indawo yakho yokuthandaza lena kuba i-altar yakho thandaza noba uphi leli altar iza kubhekha apha. Amen. Amen. Izobanga uba ube namandla. Haleluya. Amen. Izobanga ungahluleki. Haleluya. Amen. Ukufika kwethu apha eTaiwan kwaphaa ko-2004 2005 kwakhona umfo yembona kakhulu apha amazwayo. Amen. Laa mfo ezohamba oku emavulweni wayethatha ikomiti nesosi nekhandlela umeme futhi alayike laa khandlela Amen. alibeke laa sosi phezu kwamanzi Amen. agqiba gqume ngekomiti phaa. Amen. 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 Ugqiba kwakhe kufuneka livuthele kancinci lingacimi ungene phaa umphefumlo wakhe avale. Amen. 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 Then ukuphuma kwakhe kubuya kufuneka kubekho umntu ozogada laa nto kungabikho umntu ozayigila. Amen. Nekati ezayigila Amen. nempuku ezayigila lo mntu ozayigila funeka ngabikho Amen. because apha akhoyo yena uzowa adubile ngamabhulu okanye nokukosa abantu. Amen. But as much as elaa khandlela libile lingacimanga laa mphefumlo wakho usephakathi ungavulelwanga uzosurvive yonke into ayenzayo. Amen. Amen. So lo mntu lo wayene-altar apha yathi mhla i-altar yakhe yagila kubhuti wakhe wayeyinxilile abanza abantu setrongile into namhlanje Amen. Amen. ngoba kwagila ntoni i-altar Altar yakhe. ya. Amen. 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 Ngokwafaka umphefumlo wakhe phaa kulaa altar elaa khandlela laa liba likhanyisele ihlabathi lakhe laa uba linguye elaa khandlela. Amen. Amen. Umntu oyenxilile lowegandisiwe kanye kanye waligila ikhandlela layo Amen. wawapha akhoyo naye. Amen. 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 Ke ndake ndayibukela iwrestling kwakho umfo kuthiwa ngu-Undertaker phaa wayenoyise wakhe oyephathe into engathi yikhaphu amane ephakamisa xelwayo qho. Amen. Qho uba yawo kaloku yehlulakala Amen. kanti i-altar yakhe. Amen. Haleluya, amen. Amen. Khatha ke bayifudi yakho. Haleluya. Amen. Sawuthandazana